بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadirin hadirat jamaah senamian rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan di pengajian mangkin niki, pengajian di bulan Safar 1444 Hijriah, dan alhamdulillah masih tican umur belo, tican kesehatan, dan sekaligus menyempatkan diri untuk hadir dalam pengajian niki. Semudah-mudahan berkat kemuliaan atau berkat dari majelis taklim yang kita hadiri niki menjadi sebab untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tambah nikmat-nikmatnya pada tiang pelungguh sami, baik nikmat zahir ataupun nikmat batin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kekuatan iman, istiqomah dalam taat, dalam takwa, dan mudah-mudahan pada waktu Allah ya baik teklemaq selaku pemilik semesta alam niki, tiang pelungguh sami dalam sedang beramal soleh sehingga bisa meraih husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah sami rahimakumullah, dalam pengajian beberapa waktu sasampun liwat, bahkan sebelum Ramadan, di dalam kitab Riyadus Shalihin, sampai pada bab-bab, di antaranya babul muhafadhati alal a'mal, yaitu bab untuk jaga pelihara amal-amal saq wah lakuan, atau dengan bahasa tiang pelungguh sami adalah mempertahankan amal-amal kebajikan, bahkan bila perlu meningkatkannya. Nah, kemudian yang pun bab berikutnya adalah babul amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha. Jadi bab mengenai jaga sunnah-sunnah Nabi beserta adab-adabnya. Dan niki insyaallah yat mulaian dalam pengajian mangkin niki. Bab tentang al-muhafadhati atau babul amri bil muhafadhati ala sunnati wa adabiha. Bab tentang perintah untuk menjaga sunnah-sunnah Nabi dan adab-adabnya. Jadi maraq sasampun dan sering kita sampaikan bahwa dalam kitab niki, dalam kitab Riyadhus Shalihin niki, lebih banyak mengandung pembahasannya tentang adab, tentang akhlak, saq berlandaskan manik Allah dan manik-manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq terhimpun dalam kitab sementara nisi penulis Imam Nawawi rahimahullah dengan kitab Riyadus Shalihin. Jadi taman orang-orang soleh. Taman orang-orang soleh. Pertama, bahasan Imam Nawawi adalah babul amri bil muhafadhati ala sunnah. Perintah untuk menjaga sunnah. Perintah niki berarti perintah iliq agama. Perintah saq dateng iliq atasan. Atau lamun istilah ulama-ulama usul fikih, perintah niki adalah thalabul amri atau ya thalabul amali minal a'la ilal adna. Jadi perintah untuk melakukan sesuatu saq dateng iliq atas menuju juk bawaq. Maknen bahwa lamun araq entat teinding untuk lakuan sopoq pegawean, dateng iliq atasan ite, maka permintaan melakukan pegawean niki disebut dengan perintah. Wah pasti, saq paling atas, saq paling atas iliq tiang pelungguh sami niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terhimpun dalam dengan sebutan syariat. Jadi syariat agama niki menempati taoq paling tinggal. Jadi syariat agama niki menempati taoq paling atas. Oleh karena itu, napi pun entat tetajap, entat temanikan isiq syariat niki, maka niki adalah perintah. Niki adalah perintah. Muhukum teamalan perintah niki adalah wajib. Lamun dinaraq dalil-dalil saq yaq pebengoh perintah niki untuk menjadi sunnah misal. Jaguq pada inti julu bahwa aden tame dalam semangat julu bahwa seluruh perintah saq dateng iliq syariat niki koloq dalam posisi paling tinggi. Jadi segala permintaan, segala ketentuan saq mesti tegaweq isiq tiang pelungguh sami, mu perintah dateng iliq agama, iliq syariat, maka tempatkan julu posisi perintah niki dalam posisi paling atas. Posisi paling atas. Dengan maksud bahwa dendeq bae jangke terlewatkan dari perintah niki. Dendeq bae jangke keliwatan, ndeq gaweq isiq lantaran mut anggapan mesa, mut anggapan ringan, kemudian mut lalean. Laguq tempatkanlah segala ketentuan syariat, ketentuan agama niki pada posisi paling atas. Adit saq piaq jari perkara berat. Andin hukuman bareh wajib, maka alhamdulillah, ite otak tunaian kewajiban beserta pahala. Andin hukuman bareh sunnah, maka alhamdulillah, ite otak taat menjalankan perintah niki sekalipun ndeq wajib dan akan mendapatkan keutamaan atau mendapatkan pahala. Dan nikilah sikap saq araq iliq kalangan para sahabat. Jadi para sahabat radhiyallahu anhum di dalam saq terimaq ruen ketentuan agama, ketentuan Allah, ketentuan Nabi, niki hampir tidak ada riwayat yang menjelaskan bahwa sahabat niki mempertanyakan. Sahabat niki lamun carite nyenye julu untuk mempertanyakan tentang hukum, melainkan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki langsung berlomba-lomba. Jadi berlomba-lomba di dalam menjalankan perintah saq dateng iliq Allah atau dateng iliq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan niki adalah sikap aget, sikap saq tidak akan menyesalkan. Maraq siq saq baruq, andin hukuman wajib, alhamdulillah, wah taq jalanan kewajiban, andin hukuman sunnah, alhamdulillah, wah taq mendapatkan pahala atas entan saq gaweq pegawean sunnah. Kemudian, basen al-musannif rahimahullah, "Ala sunnati wa adabiha." Atas sunnah-sunnah Nabi. As-sunnah, jadi kalimat as-sunnah Niki makna menurut bahasa sunnah niki adalah adat, kebiasaan, atau tata cara, atau pegawean pertama saq dilakukan oleh seseorang, kemudian teturut siq dengan lain setelahnya. Niki menurut bahasa. Ijin manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan." Jadi sai-sai saq awali pegawean bagus dalam Islam, bebeng contoh mu pertama kali, apakah nia bebeng contoh ataukah nia berpikir ngiraq-iraq solah bagus menurut agama. Maka manik Nabi akan mendapatkan pahala dengan niki, eleq seluruh dengan saq ikuti pegawean bagus saq mun contohan. Jadi niki makna sunnah menurut bahasa atau pada logat dalam kitab. Jadi menurut bahasa sunnah niki adalah pegawean pertama saq tecontohan siq banyak orang setelahnya. Niki sunnah. Adat, kebiasaan, kemudian diikuti oleh banyak orang. Adapun sunnah menurut ulama-ulama hadis, jadi sunnah menurut ulama-ulama hadis niki adalah segala perkara saq tepelangguh jok Deside Nabi, maka niki sunnah. Segala hal saq tepeselanggah jok Deside Nabi, maka niki tama dalam sebutan sunnah. Apakah saq mun pelangguh jok Nabi niki berupa ucapan? Oh, laeq Nabi bemanik meni. Mun sebut terus, nah niki aran sunnah. Atau Nabi laeq wan lakuan maraq niki, maka niki adalah sunnah. Atau araq mun gaweq siq sahabat, mun wikan siq Nabi dan disetujui siq Nabi, maka niki masih tama dalam sunnah. Saq terakhir, sunnah niki adalah segala saq teceritaan tentang sifat-sifat Nabi. Apakah sifat Nabi niki berupa sifat ragen? Sifat ragen niki sunnah. Ataukah akhlak-akhlak? Nah, niki adalah sunnah. Jadi intin kalimat as-sunnah, sebut kerenget dengah kena as-sunnah, as-sunnah niki dalam pengertian ulama-ulama hadis adalah segala hal saq tepeselanggah jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, jamaah sami, termasuk dosa nyanter isin beleq lamun araq dengan sebut sopoq pegawean mun pelangguh jok Nabi, padahal ndin wah lakuan isiq Nabi. Niki dosa beleq. Mun pelangguh entan Nabi bemanik, padahal Nabi ndin wah bemanik, niki dosa beleq. Niki teancam isiq hadis. Manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa, "Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Jadi sai-sai saq sediah pelangguh sopoq pegawean, sopoq perkara jok Deside Nabi dalam bentuk kebohongan atau ndin tentu entan saq melangguh, Nabi sendiri ancam, "Falyatabawwa maq'adahu minan nar." Adin siap-siap lemaq tokol takaqan leq jelo akhirat, neraka. Neraka. Nah, sehingga ndin gampang bagi ite selaku murid, apalagi guru, apalagi lebih atas malik, sayaq selangguh, sayaq pelangguh-pelangguh Nabi, manikan sopoq hal, lakuan sopoq perkara, tetapan sopoq hal, padahal ndiq. Padahal ndiq. Nah, niki termasuk dosa beleq. Sebalikan, lamun araq entan pendait tetep, araq pendait tetep, penaon tetep, tentang ilmu saq tepelangguh jok Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, mu hal niki ye tetu, ye soheh, maraq base ulamaan, ndin kanggo tebuni. Ndin kanggo tebuni. Jadi ndin kanggo masih Lamun ite araq ntan penaon, araq ntan penaon tentang ilmu agame, lebih-lebih araq dengan beketuan juk ite, muq ndeq naon unin, padahal muq taon, niki dose beleq. Termasuk dalam makna menyembunyikan ilmu niki adalah ndeq mele ajahan. Mun adeq masyarakat dalam kebodohan, padahal nie mun taon ilmu. Nah, niki termasuk tame dalam menyembunyikan ilmu. Manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man su'ila an ilmin fakatamahu, uljima yaumal qiyamati bilijamin minan nar." Sai-sai saq teketuan tentang ilmu, muq mun taonan ilmu niki, laguq ndeq mele bejawab, katamahu, mun buniqan, ndeq mele bejawab. Maka lemaq leq jelo kiamat, manik Nabi, uljim, yen tesenoq, yen teplebet, yaumal qiyamati, pada hari kiamat, bilijamin minan nar, isiq senoq api nerake. Nah, igin sikap wasatiyah, sikap pertengahan adalah pertama, tuntut ilmu, ngaji. Tuntut ilmu, ngaji tentang sunnah-sunnah Nabi maraq saq bace mangkin niki. Adin pedas monyan bagi tiang pelungguh sami, mbe saq sunnah Nabi, mbe saq ndeq sunnah Nabi. Mut ajin, mut taon jari ilmu untuk kita amalkan dan sekaligus perlu tesebarluasan. Ande teketuan becerite, bahkan bila perlu ajahan. Musaran ngajahan niki ndeq mesti harus dalam kelas, ndeq mesti harus leq masjid. Kance bije jari, bahkan siaran wayen, tukul, leq taoq-taoq tertentu, leq das, raos agame, laguq tepeng. Tepeng. Dakaqan jamaq ronin dengan, jari tukang ngawis, tukang ngaro, laguq papat taman telah tokol leq das, raos agame, tepeng raos te. Mbe kenen tepeng? Berdasarkan ilmu. Maka niki adalah termasuk bermanfaat. Nah, igin penting menuntut ilmu niki, adit saq ndeq, jari dengan ndeq tao tentang perkara agame, sekaligus ande entan lakuan ajaran agame berdasarkan ilmu. Kemudian saq kedue, dengan maksud untuk kita sebarluaskan kepada orang lain. Jadi, nasyruha wa ta'limuha. Jadi, kita sebarluaskan sekaligus mengajarkan akan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki makna sunnah menurut ulama-ulama hadis. Nah, saq paling masyhur leq kalangan ite adalah makna sunnah niki menurut ulama-ulama fikih. Makna sunnah menurut ulama-ulama fikih. Saq kereng tiang pelungguh sami dengah leq guru-gurun, leq laeq elet ngaji, aran sunnah niki adalah perkare, pegawean kah, pegawean saq berupe ucapan kah, pegawean anggote badan kah, bahkan pegawean ate. Misal, saq lamun tegawean, maka akan mendatangkan pahale, lamun ndeq gawean, ndeq jangke bedose. Nah, niki pengertian sunnah. Lamun tegawean, mauq pahale, lamun ndeq gawean, ndeq bedose. Nah, niki sunat. Amut sebut kene sunat atau sunnah. Contoh, solat sunat rawatib atau solat sunnah qobliyah, solat sunnah ba'diyah. Eleq solat lime waktu. Niki ijma ulama, bahkan yen terima leq selapuq gurun, hukumen sunnah. Lamun genem solat sunat qobliyah, solat sunat ba'diyah, tersebut dengan solat sunat rawatib niki, mauq pahale. Lamun ndeq gawean, dinaraq dengan yaq kecengor-cengor, yaq serioq-rioq, atau apalagi yaq kenen, yaq tegur misal, dinaraq. Lalo mulalo, sambil sembahyang sunat qobliyah atau ba'diyah gawean, saq ndeq lalo nyedi, ndaraq dengan raos. Ndaraq dengan raos. Ingat, marah baruq terekeng, ndeqen bedose, ndeqen maksiat. Entan terekeng. Nah, laguq saq sampun tiang sampaikan dalam pengajian saq wah liwat. Sekalipun maraq niki ruen pengertian sunnah. Lamun gawean mauq pahale, lamun ndeq gawean ndeq mauq dose atau ndeq berdose. Niki iyalah pengertian sunnah menurut ulama fikih. Laguq berembe entan tesikapi sunnah niki gawean. Gawean. Dindik pemesaq. Prinsip adalah gawean adeq saq mauq pahale, dindik ndeq gawean masih juaq ndeq bedose. Nah, niki hade ndeq. Gawean. Selamet sehat, selamet mampu, selama naraq waktu, adeq mauq pahale. Adeq mauq pahale. Dindik endeng tan sunnah lamun ndeq gawean ndeq bedose, muq aman. Niki ndeq. Sunnah niki sekalipun maraq baruq ruen, laguq penting. Penting lemaq leq jelo kiamat. Lamun leq dunie mangkin, ya seluruh ibadah ndeq naraq ruen penting. Ndaraq ruen menghasilkan upaq leq dunie. Memang ndeq ie tetupaq lamun ibadah jaq leq dunie. Lemaq leq jelo kiamat. Nah, izin dalam sopoq hadis teceritaan kedudukan sunnah niki, saq sunnah saq mun gawean mauq pahale mun ndeq bedose niki, lemaq leq jelo kiamat. Saq pertame kali tebukaq, teboyaq, teperiksaq catatan ibadah leq bun dunie adalah catatan solat lime waktu. Jadi manik Nabi dalam hadis Bukhari Muslim, "Awwalu ma yuhasabu 'alal 'abdi yaumal qiyamati as-salat." Jadi saq pertame kali teboyaq, tebukaq, tehisab leq catatan amal tiang pelungguh sami leq dunie adalah solat. Mu tentu dalam catatan solat niki araq saq solah, araq saq pertengahan, araq saq kurang, araq saq kurang, nyanter sin kurang nilai. Ndeqman mencukupi standar untuk dengan lulus misal. Maka lamun maraq niki nilain, Allah Subhanahu wa Ta'ala manikan malaikat. Napi dateng manikan malaikat niki? Coba boyaqang ke catatan ibadah sunnah, manik Allah. Boyaqang panjak ke tie catatan-catatan ibadah sunnah. Teboyaq. Demin mauq telait catatan-catatan sunnah. Maraq baruq andena berpasangan. Solat lime waktu niki pasangannya adalah solat-solat sunnat rawatib. Araq catatan. Bahkan ndeq naraq entan congang. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala manikan malaikat niki, nah, ye wah isim sempenoq catatan ibadah lime waktu saq kurang. Isim sempenoq, isim tutupin. Jadi fungsin ibadah sunnah niki adalah menutupi kekurangan pahale saq araq dalam ibadah-ibadah wajib. Misal, ibadah wajib wah cukup wah. Wah standar nilai leq jelo kiamat. Mu ibadah-ibadah sunat rawatib lueq masih. Ante kembeq niki, maka nilai atau pahale ibadah-ibadah sunnah niki akan meninggikan derajat. Angkat derajat. Ingin manik Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis tentang keutamaan solat-solat sunnah niki begitu banyak, bahkan per waktu. Keutamaan solat sunnah qobliyah asar, keutamaan solat qobliyah maghrib, ba'diyah jangke dateng subuh. Laguq saq paling menarik, menantang, dan luar biasa, dan terhadap dalam hadis Bukhari Muslim adalah keutamaan solat sunat qobliyah subuh. Qobliyah subuh. Jadi manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Rak'ata al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Jadi solat sunat due rakaat fajar atau subuh niki nilai leq male jelo kiamat lebih baik daripada dunia beserta semua isinya. Niki solat sunat due rakaat subuh doang. Ndeqman saq lainan. Mu rangkaian keseluruhan, andin terangke malik keseluruhan, bedoe keutamaan lain saq tidak akan mengurangi atau ndeq naq ganggu keutamaan hak subuh baruq. Atau keutamaan qobliyah-qobliyah asar dan lain sebagainya. Lamun tegenem dalam hadis Bukhari Muslim masih dari salah sopoq ummahat al-mukminin, salah sopoq dari sebiniq Nabi, ceritaat manik Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa man shalla 12 rak'atan min kulli yaumin min ghairil fariidati banallahu lahu baitan fil jannah. Jadi sai saq tao jaga pelihara salat 12 rakaat sunnah, 12 rakaat sunnah dalam sejelo semalam, maka Allah akan membangunkan baginya dengan salat sunnah niki istana lemaq di dalam surga. Istana dalam surga. Jadi maksud saq 12 rakaat niki adalah salat sunat rawatib. Salat sunat rawatib. Maka niki adalah keutamaan dari amal-amal sunnah. Oleh sebab itu, maraq saq baruq, para sahabat niki ndeq naraq yaq bedean semangat entan saq gaweq amal wajib dengan amal sunnah. Ndeq bedean. Pokok naran wah jelas perintah niki atau ketentuan niki dateng leq Nabi, maka sahabat berlomba-lomba. Fastabiqul khairat. Sampun piran dalam hadis saq wah liwat cerita dalam hadis kitab niki tentang ahli sufah, miskin-miskin, tajah tasbih, tasbih jangke takbir niki. Diminta taun dengan sugih, milu saling senjuluk. Jadi berlomba-lomba. Dan dinaraq riwayat dalam hadis lemah, apalagi dalam hadis sahih, saq menceritakan bahwa para sahabat niki nunas beketuan juk Nabi tentang hukum. Selalu yang ditanyakan adalah tentang keutamaan. Tentang keutamaan. Nah, oleh sebab itu, patut bagi tiang pelungguh sami untuk sunnah-sunnah Nabi niki jagaan. Dengan tujuan maraq baruq. Dendeq endang laluq sunnah niki lamun ndeq gaweq ndeq jangke bedose, laguq saq perlu endang adalah lamun amalan mau mendapatkan pahala, pahala beleq. Dan nikilah yang menguntungkan. Malik dengan adanya amal sunnah niki, ye tao nikmat tiang pelungguh sami jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk menjadikan umur saq konteq niki menjadi nilai belo, menilai ngoneq adalah dengan genem-genem melakukan amal sunnah. Genem melakukan amal sunnah. Saq sampun cerita amendah. Qiyamul Lail atau salat Lailatul Qadar. Seluruh ulama bebase bahwa salat sunat atau Lailatul Qadar niki sunnah hukuman. Sunnah. Dinaraq wah dengah jangke mangkin ulama bebase bahwa Lailatul Qadar niki wajib tejaga, wajib teisi, lamun ndeq bedose ndaraq. Sunnah hukum. Laguq dengan sunnah niki ternyata bisa memanjangkan nilai umur menjadi 1000 bulan. Niki siq amal sunnah. Deman puase, puase sunnah. Telu jelo dalam sebulan. Niki sunnah. Sebut dengan puase jelo-jelo putih niki ayyamul bid. 13, 14, 15, bilang bulan niki sunnah. Laguq amal sunnah niki yang menyebabkan nilai umur belo. Jadi lamun puase telu jelo dalam sebulan, pahalen puase sebulan. Niki sunnah doang. Nah, ye gen kembali jamaah sami, pegawean sunnah niki ndeq kanggo teampahan. Pegawean sunnah niki ndeq kanggo tepemesan. Demi aran apa hukum sunnah? Oh, mundur? Ndeq. Justru pade entat angenan antare pegawean wajib kance pegawean sunnah. Pade entat runguq rasen, pade entat gawean. Karena maraq baruq, justru eleq pegawean sunnah, ye taon beleq jasen. Hitungannya lemaq leq jelo kiamat. Nah, niki bab saq bace mangkin dalam ayat-ayat dan hadis-hadis tentang jaga atau perintah untuk menjaga sunnah-sunnah Nabi dan adab-adabnya. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Nah, niki dasar eleq bagaimana menyikapi sunnah-sunnah Nabi niki adalah manik Allah, "Wa ma atakumur rasul." Niki manik Allah, segala saq datang kepadamu dari Rasul. Segala saq tejoaq siq Nabi berupa perintah, maka manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fakhudhuh." Bait, amalan. Ma, ma niki lamun isi, lamun dalam bahasa Arab tersebut dengan ma isim mausul. Ma al-mausuliyah. Makna eleq perkara paling koceq jangke dateng paling beleq. Lamun araq mauqem, dengahem, daitem, kedatanganem perkara agama dateng leq Rasul, fakhudhuh. Allah sendiri manikan baiten. Langsung baiten. Langsung baiten, tentu untuk diamalkan. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Segala entam saq tebalaq isiq Rasul sallallahu alaihi wasallam, fantahu, maka tinggalkanlah. Dan niki, ye aran definisi takwa. Jadi definisi takwa saq kerenget tesampaian siq para khatib jelo Jumat niki adalah, nikilah dasar. Niki dasar. Dari khatib-khatib saq menjadi pesan utama, wasiat pertama juk tiang pelungguh sami setiap jelo Jumat adalah pesan takwa. Kemudian takwa niki basen adalah menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan-larangannya. Menapi dasar definisi takwa niki? Nikilah manik Allah. "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Jadi mbe saq entat temanikan isiq Nabi, gaweq. Eleq kecil jangke dateng beleq, muq taut gaweq. "Ma atakumur rasul wa ma nahakum anhu fantahu." Mbe saq entat tebalaq siq Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka tinggalkan. Nah, lamun niki bau siq amalan jamaah sami, iyo jaminan surga, ndaraq lainan malik. Ndaraq lainan mandalan untuk jaminan surga. Sekalipun ampura yang menyebabkan hamba Allah niki tame surga ndeqn amalan memang, melainkan rahmat Deside Allah. Rahmat Allah atau kasih sayang Allah. Ye sebab dengan tame surga. Laguq hubungannya adalah, ye entan taq iniq mauq kasih sayang Allah, rahmat Allah adalah lewat patiqan. Patiq perintah, hindari langan. Ye langan sebab taq mauq rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq masih maraq base mangkin jalan pintas. Jadi apa beramal, hal penting rahmat Allah. Hayaq calet rahmat Allah lamun tande taat. Hayaq ben. Jadi untuk mendapatkan rahmat Allah niki harus melewat dengan taat. Taat perintah Allah, perintah Rasul. Perintah gawean bisa tau, larangan hindari. Nikilah dasar manik Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Namun begitu banyak ketentuan Allah saq berupa perintah ataupun larangan, eleq koceq jangke dateng beleq, niki ndeq naraq saq bersifat menekan, maksa, maraq Belanda misal bejajah, ndaraq. Melainkan seluruh ketentuan Allah dan Rasul niki, pertama prinsip penjulu adalah molah atau atas dasar kemampuan. Jadi perintah Allah pasti ukuran haq tau gawean. Dinaraq entat temanikan insya Allah saq ndeq jangke tau gawean. Buktiin, haji rukun Islam. Yang pun sempurna Islam sopoq dengan harus berhaji. Ingat rukun Islam saq kelima adalah haji. Laguq sai saq wajib haji niki apabila mampu. Saq mampu. Mampu lalo haji siq kepengan. Mampu siq haji siq araq pise, araq kesempatan, araq peluang. Mampu siq seluruh hal. Laguq ndeqn mele. Wah, ipuh kuni. Abot kuni. Mau meninggal dunia. Nah, niki saq kematiannya kematian jahiliyah. Kematian jahiliyah. Sebalikan, kembe gen ndeq lalo haji, kemelet. Meno ndaraq kepeng. Kepeng ndaraq. Atau kembe haji nyanter melet, kepeng araq, laguq ndeq ini mauq giliran. Jangken meninggal dunia. Maka dengan niki meninggal dunia dalam kamilul Islam. Sempurna Islam. Mati dalam status sempurna Islam. Berarti perintah agama niki adalah ndeqen tepaksa, ndeqen maraq base mangkin otoriter, unin maraq Belanda, ndaraq beregan. Jadi tergantung kepada kemampuan. Lamun mampu gawean, ye pun jari perintah saq harus tegaweq. Lamun ndeq mampu gawean, menjadi perintah saq teguguran. Teguguran, temaafan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perintah Allah, ketentuan Allah niki araq saq sifatnya hubungan ite kance ni Allah, araq saq hubungan ite kance ite, araq saq hubungan ite kance lingkungan. Niki bude dong hukum. Dan dinaraq ndeq tame dalam ketentuan agama. Ketentuan agama. Hubungan ite kance Allah misal, dalam sopoq hadis, dalam sopoq hadis, Nabi kenyeken teiring siq sahabat-sahabat. Kemudian Nabi melontarkan pertanyaan juk sahabat. Manik Nabi, "Hal tadruna ma haqqullah 'alal ibad, wa ma haqqul ibadi 'alallah?" Niki manik Nabi juk sahabat. "Mem taon ndeq," manik Nabi, "hak Allah saq araq leq side pade, dait hak side saq araq leq Allah?" Tentu sahabat ndeqn wikan. Dengan niki perkara berat, perkara hubungan manusia kance Allah. Akhir napi jawaban sahabat niki? "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ampure ya Rasulullah, Allah dait pelinggih saq lebih wikan. Ngalahan. Ye pun tejawab siq Nabi bahwa, "Amma haqqullah 'alal ibad," adapun hak Allah saq araq leq panjak, saq araq leq tiang pelungguh sami adalah an ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'an. Untuk manusia panjak niki beribadah hanya kepada Allah dan tidak boleh syirik. Ndeq kanggo syirik. Niki hak Allah niki. Niki lamun araq dengan ndeq ibadah kepada Allah, tetuntut siq Allah lemaq. Kebih ndeq ibadah kamu. Tetuntut siq Allah yang ada hak Allah pada manusia. Kemudian andin araq panjak Allah niki syirik, menyekutukan Allah, tetuntut siq Allah. Kebih pedua kan? Tetuntut siq Allah. Nah, niki hak Allah saq araq leq ite selaku panjak, ibadah kepadanya dan tidak boleh menyekutukan. Kemudian, wa amma haqqul ibadi 'alallah, adapun hak ite panjak atas Allah, hak ite leq Allah niki adalah an yudkhila ibadahu alladzina ya'budunahu wa la yusyriku bihi syai'an al-jannah, au kama qal. Jadi hak ite pada Allah niki adalah ye tetamaq juk surge. Tetamaq juk surge. Bagi dengan saq beribadah kepada Allah dan tidak menyekutukannya. Atau dengan saq taat juk Allah dan tidak menyekutukan Allah, maka hak ite pada Allah adalah surge. Tetamaq juk dalam surge. Nah, niki hak dan kewajiban atau hubungan ite dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ibadah hanya kepadanya dan tidak menyekutukannya. Nah, oleh sebab itu, jamaah sami rahimakumullah, sekediq-kediq pegawean, sekediq-kediq pegawean, kan pegawean zikir, ucap kalimat la ilaha illallah, tasbih, napi juaq, ngaji, baca Quran, ngaji mangkin niki, seluruh adalah kita niatkan semata-mata lillah. Lillahi ta'ala. Jadi seluruh ibadah niki adalah lillah. Sengaraq demin oleq atau mbeh tiat laiq lemaq lat, leq langan, araq saq mengganggu, batur lewat, batur liwat, bersihan, kokehen. Araq tun ndeq araq dengan, ndeq pedulin, Karena niki kita lakukan lillah. Karena Allah. Apalagi malik ibadah-ibadah lebih berat. Salat lima waktu niki ibadah berat. Lima waktu ojok masjid, musala, santren dengan sedia tinggalkan segala pegawean dengan penuh kekhusyukan ojok masjid niki berat. Laguq sesuai dengan keberat pegawean, bahkan pegawean haq berat niki akan diberikan ganjaran pahala lebih berat malik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tentang larangan, haq baruq tentang kesyirikan niki harus dihindari karena manik Allah, "Wa ma nahakum anhu fantahu." Jadi segala pembalaq Allah, pembalaq Rasul niki harus dihindari. Adapun hubungan ite dengan sesama manusia, niki mesti lueq, seberupa perintah, berupa larangan. Ketentuan Allah dan Rasul saq berkaitan dengan masalah lingkungan pun lueq. Tinggal tayaq jalanan. Nah, kemudian saq kedua manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Nah, niki manik Allah tipaq Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Qul," wahai Muhammad, manik Allah, cerita, cerita umat, baraq umat, bahwa "in kuntum tuhibbunallah," apabila tulen-tulen mengakui cinta kepada Allah, apabila tulen-tulen aku diri cinta kepada Allah, "fattabi'uni," maka ikutilah aku. Jadi Allah manikan Nabi untuk disampaikan jok umat, kena umat. Lamun pada ngaku, lamun pada aku diri cinta kepada Allah, maka buktikan cintamu kepada Allah sesuai dengan pengakuan, dengan "fattabi'uni," dengan mengikuti aku. Itu mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sehingga niki sunnah. Jadi segala maraq saq oneq saq teselanggah jok Nabi, itulah sunnah dan itulah yang harus kita ikuti. Sengaq mangkin Nabi sallallahu alaihi wasallam wah meninggal dunia. Pengadeq-adeqan adalah agama niki, sunnah niki, ajarannya. Ye saq ye tebuktiang diri cinta kepada Allah adalah menjalankan sunnah-sunnah Nabi. Menjalankan sunnah Nabi niki bukti kena cinta kepada Allah. Sunnah Nabi niki mantan haq baruq ye lueq. Araq saq berkaitan hubungan kita dengan Allah, araq saq berkaitan hubungan kita dengan sesama manusia. Laguq Nabi laeq perintah, Nabi laeq contohan, maka tame dalam sunnah. Salat rawatib niki sunnah hubungan ite kance Allah. Baca Quran niki sunnah hubungan ite dengan Allah. Istighfar, zikir, bertasbih, bertahmid, bertahlil, niki adalah sunnah hubungan ite kance Allah. Kemudian sunnah saq berkaitan dengan hubungan ite kance manusia. Dalam sopoq manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an." Dendeq, manik Nabi, dendeq sekali-kali pemesang anggep gampang pegawean solah. "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an." Berembe-berembe kekoceqan aran pegawean bagus, dendeq bae ampahan, niki manik Nabi. Dendeq ampahan. Selamen aran pegawean solah, pegawean bagus, muq taoq gawean, gawean, manik Nabi. "Walau an talqa akhaka ala wajhin taliqin." Nabi beng contoh pegawean mesang, pegawean modok niki laguq dendeq ampahan adalah bedait kance semeton jari leq langan, batur, sahabat kance dengan wajah ceria. Dengan sebeng solah. Cemus, tegur sapa. Dan tegur sapa, saling tegur niki saq pertame kali dengan memberikan salam. Tebeng salam. Uli tiang pelungguh sami mangkin niki mun tanggep, aroh ape laloq salam. Laguq manik Nabi haq baruq, "La tahqiran." Dendeq bae jangke yaq lemaq, yaq anggapan enteng, yaq lemahan, yaq pekoceq pegawean solah. Berarti maksudn berikan perhatian. Gawean, amalan sekalipun kocek. Dan maraq baru, ukurannya adalah ukuran paling kocek sampun sebut siq Nabi, saq dendeq masih lali andakan kocek adalah bedait kance semeton jari dalam wajah ceria, dalam wajah ramah tamah. Niki adalah ibadah masih hubungannya antara itu dengan sesama. Tentu saq paling endah ibadah mensang, ibadah ringan, berhubungan ite dengan Allah, dengan Nabi, adalah memperbanyak baca sholawat. Memperbanyak baca sholawat. Baca sholawat. Banyak beristighfar. Sampun katun ndeq cerita niki atau pengajian niki Masjid Rebo. Laeq Imam Ahmad rahimahullah. Imam Ahmad. Ya, Ahmad bin Hambal atau Imam Hambali niki. Dakaqan tesebut imam mangkin, lamun zaman laeq jaq, lamun ndeq tekenal jaq, ndeq tekenal wah. Lebih-lebih zaman laeq bekelampan, jok toti-toti, ndeq naraq doe dengan kenal. Mo ie terjadi pada Imam Ahmad. Pada Imam Ahmad. Lampaqan musafir, mo tedait isiq kemaleman. Tedait siq malem. Mentelah leq masjid solat Isya, mo kayunan kaye Imam Ahmad niki yaq istirahat madeq leq masjid. Engaq wah malem. Laguq pengurus masjid atau ite mangkin merbot balaq dengan niki. Ndeq tetaon Imam Ahmad. Pokok dengan wah, dengan bekelampan bentelen dateng jaoq, mele tedem leq masjid mo tebalaq. Maraq masjid-masjid mangkin niki lueq ning kanggo dengan tedem leq masjid tu ning tulisan. Bahkan lemun ise langsung telenting. Nah, niki terjadi masih pada zaman Imam Ahmad. Demen ate tindoq mesare ke Imam Ahmad, tedodoq. Entan, "Hai ni, hai, sugul, sugul, ndeq kanggo tindoq." Nah, akhirnya sugul Imam Ahmad. Dalam sugulan niki, anden maraq masjid ite, masjid bebie misal, leq sekitar tenten niki araq dagang. Mun serioq dengan niki anden tebeng tedem leq masjid, murun dengan dateng leq jaoq, akhir pedagang niki periak. Mun lalo laiq entan, "Enteh to bale leq madeq semeton teh," base. Bale leq madeq. Khubaz yang disebut dalam kisah niki, khubaz niki dengan piaq ruti, ruti jadi makanan pokok. Dagang warung lamun cerite. Dagang warung. Demen wah wayen istirahat dagang niki moleq jok balen dengan temui niki. Demen dateng gedengan, ipin bale niki, tentu aran temui jaoq entan dateng red-rekem, lapah tepengeriak, tepiaqan ruti. Leqan lampaqan haoneq bedait Imam Ahmad kance dengan niki. Piaq ruti jangke terus-menerus. Ndeq uwah, ndeq nyerimut biwih dengan niki isiq kalimat istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Terus istighfar, istighfar. Jangke menjadi perhatian Imam Ahmad. Ya, ndeq namen telah istighfar dengan ni. Akhir mun ketuanan, semeton, base ite. Ndeq kuah bae gitaq am deq wah istighfar, leq bedet oleq. Jangke nani nyeke mengeriap masih beristighfar bae. Oh, nggih base. Nggih. Terus, selame mahak kereng istighfar maraq meni, ape entah pendait pengalaman, keutamaan, ke mahak demen lalo istighfar? Araq mauq keutamaan upaq atau ndeq? Niki base Imam Ahmad. Laguq ndeq tetaon tadi Imam Ahmad niki jok hai enteq. Hai enteq. Akhir, oh nggih. Ya ampun, ndeq uwah mentelah istighfar, engaq muk taun laluqan. Selame enget te muk endeng. Ileq ndeq uwah lepas istighfar jangke nani, segale pengendeng penunasan ndeq naraq ndeq kabut, ndadaq ndeq tekabulan dak endeng. Muk endeng-endeng muk endeng enget, pokok segale hal muk tunas muk endeng, ndeq tekabulan bae. Kecuali sekeq base. Ape hanu? Kemele tegitaq wajah Imam Ahmad. Berembe ente ruen. Ie doang muk tunas. Laguq ndeq mampu tekabulan. Akhir dengan cemus Imam Ahmad kene sambil kepak-kepak bungkakan, "Ana Ahmad. Aku ni Imam Ahmad." Akhir yang bertekapung ngemes masih aran Imam Ahmad. Berarti kesimpulannya jamaah sami, pengalaman dengan niki, dengan memperbanyak istighfar niki, doa tekabulan. Segala pengendingan tekabulan, pengalaman dengan niki. Dan dengan niki, dengan Baghdad niki amalan istighfar, ndeqn masih siq hasil anak mujarrabatan, hasil mimpi, tetapi berdasarkan manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manik dalam hadis sopoq Nabi, dalam sopoq hadis Nabi bemanik, "Man lazamal istighfar, man lazama al istighfar, yaj'al lahu makhraja, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Niki dalam sopoq riwayat. Jadi saq terus mulazamah. Mulazamah niki terus menerus aran mulazamah niki. Senantiasa terus istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Memperbanyak istighfar. Maka Nabi menjanjikan bahwa orang itu akan dikeluarkan dari segala kesulitan dan dibukakan baginya rezeki dari pintu yang tidak pernah dibayangkan sebelumnya. Nah, niki di antara fadilah beristighfar. Dan bukti jamaah sami, banyak hal entan niki selalu ada kandungan istighfar dan menempati urutan pertama. Tiang pelungguh sami dalam solat. Penunasan pertama dalam solat niki suhan dalam doa Fatihah adalah Rabbighfirli. Rabbighfirli. Dalam duduk antara dua sujud. Bahkan demin wah basen Aisyah radhiyallahu anha, demin wah tun surat Idza Jaa Nasrullahi wal Fathu, maka Nabi memperbanyak bacaannya dalam ruku dan sujud, "Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahummaghfirli." Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahummaghfirli. Niki tunas istighfar, istighfar. Dan diperbanyak basen Aisyah, ruku dan sujud kan. Terus diperbanyak isiq Nabi, suhan saq entun manik Allah, "Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu." Nah, iye mun amalan siq Nabi niki, bertasbih dan beristighfar. Nah, niki adalah amal sunnah koceq mesang hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki sunnah-sunnah Nabi. Maraq baruq memperbanyak solawat. Banyak solawat. Banyak istighfar, banyak tasbih, zikir, dengan seluruh ibadah-ibadah saq lainan. Saq paling utama dalam bukti cinta kepada Allah dan mengikuti sunnah Nabi niki dan bersifat rutin setiap hari adalah menjalankan kewajiban saq lime waktu niki. Niki wajib. Jadi solat lime waktu niki saq wajib. Caren saq sunnah, yaitu ke masjid berjamaah. Niki sunnah. Ye entan pengadeq-adeq Nabi, sekaligus ye entan temanikan isiq Nabi. Saq wajib niki adalah menjalankan solat niki. Selesai leq kewajiban. Laguq untuk menambahnya menjadi sebuah pekerjaan yang wajib dan sunnah adalah tentu ye ikuti cara Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, saq lakuan leq masjid, lakuan dengan berjamaah pada lima waktu. Nah, niki harus terjaga. Kemudian manik Allah saq ketelun, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhir." Sesungguhnya adalah bagimu, bagi tiang pelungguh sami, fi Rasulillah, pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah uswatun hasanatun, contoh saq solah. Dari manik Allah niki, juk tiang pelungguh sami, "Laqad kana lakum," sungguh bagimu, eh manusia, eh umat Muhammad. Tiang pelungguh sami niki. Bagimu, fi Rasulillah, pada diri Rasul itu adalah uswatun hasanatun. Contoh saq solah. Contoh saq solah. Jadi niki khabarun bimakna insya. Nabi ceritaqan pada diri Nabi niki adalah terdapat uswatun hasanah, laguq kandungannya adalah perintah untuk mengikuti Nabi dalam hal-hal saq hasanah. Dan dipastikan seluruh perihal Nabi adalah hasanah. Lebih-lebih berkaitan dengan masalah ibadah. Nah, yegin contohi Nabi dalam segala hal saq taon tegaweqn. Ni separuh enggaq antan mele contohan Nabi, melen besenin empat. Eh, sunnah. Nabi doang laeq baluq 10. Bace ayat, terus berayat, bedalil. Laguq ndeq nabe sengkitan berjamaah. Enggaq naq monyan, mele besine lueq. Besedekah masih ipuh malas, enggaq naq monyan, pokok maiq-maiq doang. Nah, niki jaq ndin adil. Jadi sunnah Nabi niki adalah secara keseluruhan. Dari paling kecil sampai dengan mbe saq mampu gaweq beleq, eleq perkara hubungan kita dengan Allah, sampai kepada perkara hubungan kita dengan sesama manusia. Dan sentral atau tujuan atau saq mut piaq jari tauladan utama mutlak adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye to mau ngaji to fungsi dan hikmah ngaji adalah ye tetajah entan sunnah-sunnah Nabi saq yat contohan atau saq yat lakuan. Jadi tujuan dengan ngaji adalah ye tetajah entan ni sunnah Nabi, ni sunnah Nabi, ni sunnah Nabi untuk kita jadikan sebagai contoh dalam mengamalkan. Jadi ampure jamaah sami, berembe-berembe kanggo niat ngaji, bahkan hitung-hitungan guru, leq guru laeq jangke mangkin, lense-lense mut sebut entan, wah dong nongaq leq julun. Laguq ndeq naraq ron perubahan ibadah. Ndaraq perubahan hal lain-lain. Maka niki tidak bermakna besar. Karena makna besar dari ngaji niki adalah mengamalkan ilmu. Ingin laeq tetajah leq guru, leq madrasah-madrasah, bahwa al-ilmu bila amalin kasyajari bila thamarin. Jadi ilmu lamun ndeq amalan niki bagaikan pohon saq ndin bedoe buaq. Berarti ndaraq paedahan ukuran. Ndaraq paedahan. Bahkan lebih dari itu, dalam hadis tersebut bahwa, bahkan dalam syair, bagian dari syair bait dari kitab Matan Zubad itu menyebutkan bahwa dengan saq berilmu, laguq ndeq mengamalkan ilmunya, maka akan diancam dengan siksa pada hari kiamat, niki tepejuluq daripada mereka-mereka yang menyembah patung. Nah, nikilah jamaah sami rahimakumullah, juluq sebagai mukaddimah dalam bab niki tentang ayat-ayat saq berkaitan dengan masalah pentingnya memelihara sunnah-sunnah Nabi dalam bentuk pahamin atau kenal mbe sunnah Nabi mbe ndeq, kemudian kita amalkan. Dengan niat, ie jari sangon lemaq menuju ke negeri akhirat. Nah, niki entah juluq, mudah-mudahan saq tican bila umur sehat walafiat dan bisa melanjutkan kembali pengajian niki di bulan saq yaq datang. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka imanan qawiyyan sadiqa wa ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Wa nas'aluka rizqan wasi'an halalan tayyiban mubaraka wa shifaan min kulli da'in wa saqamin. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ta'atik. Allahumma akfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma ij'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.